Kardom don marletum lase piniako apor melong sina tumang no wang thulo lase pini de tum kache than bonje la ke geopolitics non malom project se do athe ko pi podoma flodang te na tum kaddo ko vesta me chini je Bangladesh Prime Minister Muhammad Yunus alang li kaning je alam pe na jok no na bangke ilitum Assam men sitame response pidun elo North East men sitame ko maluma bangte itum Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma alang li thakdun elo alang li ke thak dun ko piloma uploadang te project khangyang la pen ke alang li ke thak alam pura international news song an sami lelo la pen ke national news song an se tamme che thang club khangyang lo athelang li response mate ke thak dun kapat here do jot khangyang ele tum kaduk ko sami chini ji kedam tangar ni China long edam hol sami ko piloma bangte Muhammad Yunus pulo je North East ke la ke si landlock aposi itum son bake claim nang po polam selang hadak pulo la penona phike ko pu Nepal na stame damlo Nepal long stame lang tum ko pine ekonomia tax ka chingwai dam man si damlo sadak stame lang ningje dam lelo je North East alam pale dam lelo lasi ko piu poselang ningje dam lem delo maplo tang tele tum kaddo ka bestame chini ji Bangladesh arlo sitame non ke penang ana tum ning ke hang dolo je hadak extremist atum sitame ning ke hang dolo jelang tum ta greater Bangladesh mane Bangladesh adang pathe nang po pusi alang tum samya ke mang lapen a map sitame che semar tha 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 lapen ke China na sitame ko pi pose Muhammad Yunus ke dam ben hadak kaning je dam lo mabang te China tum sitame alang tum same Arunachal Pradesh ke alang tum area pusi chema thabom amen sitame earphone tang lo lake ko sono mabte jengnan buselang tum kamen sami earphone elo Arunachal Pradesh han ke lake ni tum along le pose la pose alang tum ke team civil no na bangke ako Nepal phan sitame non bangke team ke chang pon ason lo athe pipon ma bangte Siliguri corridor mate chicken ne ke lake 22 km la pen along pe along ke penangan komchet ongchet sitame do si 22 kilometer ko rahini velo ihin ke people ma bana China ihin bangke Bangladesh aposila 22 kilometer ko rahini ke cerap lo bangte tum ke lake than pet unlo la pen North East abhan ke tum ekdom telom det po tum chithi de nang chiprak de nang po system se alang bangke ke mang lo asila bangso ke mang long non ke Assam CM Himanta Biswa Sarma sami thakdun lo alang li press media thang athing no ki pudun ke la puson hello nituma India long a chicken neck mate Siliguri corridor phan nang landing very athe alang tum nang ke ther ke lage nang ther jong lo alang tum ma sitame chicken neck hini pose pulo alang tum ke siwet kali chicken neck sitame hini ni pose pu jong si tum ha jong si nang ke tek lo plo tang te nang tum si ke na hok ke the chot helang pose alang li pudun lo athe ko people ma bang te lake ele tum kaduk ka vesta me chini ele tum map long yong silang pamelo bang te thek long ji je ele tum India tuma chicken neck mate Siliguri corridor ke lang namlo bang te hin ke Nepal hin ke Bangladesh pulo sida me lang tum Bangladesh tum ta kon se ajam ke the lang ladak sinang ludun wong cholo laposi ahok hak ka cheteng kheng pulo tang te ihin pen pul nang Tripura pen jong si ele tum India tum ta etek lo pulo tang te hapu West Bengal ke le ji ke helo lelo athe la song den ke le tum kom chen lo la song den ke lang dam elo plo tang te Rangpur dolo la pen Dinajpur dolo la pen Setpul dolo la sila so area ke la ke ile tum ke kom chen khangyang lo athe hin pen lang dam lo bang te hupu Tripura nat pen lang dam lo bang te la se tambe ke komang dang themu chot po Tripura la pen West Bengal ke chelo par pe lo jong si la pu jong se ka chithi ra ji potang pe chicken neck jong se khiri dam ra ji pulo te polam se samasiam chief minister same pulo ihin lang dam lo bang te Tripura la pen akul lang dam lo bang te Shillong ben se tambe chelo par pe lo Shillong ben se tambe Rangpur area ke la ke cherai dam det un lo Shillong la pen West Bengal ke lang dam lo bang te chelo par pe lo aposi alang tum yong se Siliguri corridor nang ke tek lo bang te itum ke la Shillong kali te Tripura ang den pen le itum ke thang pet lo bang te anso se la lang tum ke along le ke dam ji la pen itum ke chicken neck ke kang boji kali lo adang ke the thupo puse alang ki pudam mane alama pen ye achu et ke arlo amining et ke lalo ki pudam abang ke donatum la se labangso Prime Minister Muhammad Yunus pu de ke Yunus pudam de ho Muhammad Enas pu si pudam po la se labangso Muhammad Enas bang lo pu pen ke akasik sa ka bang ke dopik hangyang lo thela ke anti India lok mane India birudhe India hotur lok se keman athe Pakistan men sitame chepa misukali la pen China tum pen sitame chepa misukali jola puson pen ama selang tum si chelang king la si lawang lo pu pen ke ason ang klang thapik lo la pen ke India la pen Bangladesh relationship sitame cheme me pen lo trade hin punon akasik sak dopik hangyang lo nona bangke asi pitong man pone ke bang jilangar ni setame jongsi Siliguri yong sinang ke tek lo plodang te phere nang ni pusya sams em ben stame pulo a thepi pon ma bang te itum ke chicken ne ke siwet alang dum ke hini pusi pulo lapen ke
kedam tang arni pen sitamia alam do pikhayang lo ile dum pheklong yi Bangladesh Army Chief General Jamal pu ho General Jaman pune Jamal pune ho alang li pu alam sameli tum kaduk ko seme thekdun long ye news long athe ko pipon mo aptang hadake interim government sip sulibom la interim government plotang telake election do de pin pen men pangni lok a government aposi democracy country mate democratic country plotang te election ke hai ben si det ke jalong ji la pen rule long ji sitami hadake election do de pin ben si pangni lok pen se alang chiraiver election ab ke duya lam sitami chethan the silabang so bu tha khala dak Bangladesh Army Chief sitami pulo itum prabjen pen election donang po la pu Muhammad Yunus sana pangni ret ke chelon lelo la posi junan ke hongon elo election bang padu serak nang po selang libang pulo la pen Muhammad Yunus sitami resign serak nang po setami labang solam ben ajok la tumang bong sitami ka cheton edolang silabang solamar julong lok pen Muhammad Yunus sitami pulo ahok lo ni ta resign det po se pulo resign det po sitami public pressure nang tum khang nang i se po se pen ka protest the dung ke doyang ring do pusipu Bangladesh salong athe pipon ma blong te Muhammad Yunus ka resign lo bong te haladak penang an extremist atum do halatum ke Muhammad Yunus abe side Muhammad Enas abe side lo Enas long si thok dun toilo aposi hadak bahari protest mate ako erset pungset do ke doyang ring sitami thetan pusipu jong si Muhammad Enas yong si ka resign lo blodang te jola puson pena lase non ke bang jilang ani sila ke tum chini po hadak Bangladesh adim lo election doi do de jong se election nang si do de labang so Muhammad Enas yong si do bom lang phong te la ke nang chohayun e sitame nang chor tu grok po sitame litum lang dam lo bang te Assam CM sitame pulo je tapen kapre tum sitame pulo athe pipon ma bang te prime minister ben sitame respond mang ke pidun de pipo si pion de lo bang te Bangladesh aphan ke phere plot sitami la tumang ke nang chor tu grok poya la se la Assam CM sami pulo Bangladesh aphan ke chu phere thai ma se ave pusepo se sitami la tum phere yok plot sitami nang chor tu grok ayat tina hala langdam lo bang te Bangladesh aphan ke matum si country piloma plodang te Pakistaner ding men pajok ma bang te la ke India Indira Gandhi do bom hosi la bang ke pajok dun lo setami non bang ke langnam lo sang pro di piawo emek nang kang thok lo non ke India phan se ko amek kang thok i phan si kiri lok lo athe ko people ma bang te non la Muhammad Yunus bang lo pen ke anti India han ke lang selera kher lok siklem lo Pakistan men stame ko chepa mi thu se na pak la pujo amasi non bang ke India phan si chor tu lok setame pulo je prime minister tum pen ta la pen kapre tum men sabi po se respond pidun de la ma te langdam lo bang te Bangladesh la ke death so thik so itum India pen pangbar dam lo bang te death so machit so setame back here si ke phere dam nang ne athai bang la lo athila tum nuclear weapon le ke do ta kali latum nuclear weapon le ke do ta kali la pen economy le kang tang o la pen ke theu pu ta kali la pen ke plang pik pu ta kali aposi la latum ma phan ke tip pen sitame parem det un polam lo la posi le tum nang nam lo bang te ma jok sitame importance pi pedet prime minister tum pen sitame latum attack dun de lam ben punon jat pen punon la si nona bang ke Assam CM bang se la pu the ni same ni ye dun chojo athe pi pon ma bang te det so phan ke chulang plot lo athe India det son la pen nuclear country itum ke nuclear bomb sitame do ya sitame do la posi tum ke pheri yok plot posipu ase lan hello la se ke bang jilang ani ko pi pilo ne ke la poson ke klang thubomi la ke nili jong si do project do bang te nili na to han update pon pola se pinya bang gelan se thiek men thamon chapok kardum